Sábadu fin de semana ne'e, Prezidente Komisaun Organizadora ACCTO hala'o reuniaun ho reprezentante klube haat, hanesan ekipa uma-na'in ACCTO, Timor United, Cristo Rei no All Star, hodi diskute kona-ba preparasaun tékniku nian, aleinde rona mós ideia balun husi reprezentante klube sira kona-ba partisipasaun klube sira nian durante loron tolu, komesa husi loron 5, loron 8, to'o loron 11 fulan ne'e. Iha reuniaun ne'e prezide husi Prezidente Komisaun Organizadora ACCTO, Kathleen Gonçalves, akompaña husi Koordenadór Jerál Arbitrajen Martino Ribeiro no estrutura sira. Prezidente Komisaun Organizadora Kathleen Gonçalves esplika, liuhusi reuniaun ne'e, Komisaun Organizadora atu divulga informasaun sira kona-ba lala'ok jogu kompetisaun nian ba partisipante klube sira antes tama ba jogu abertura. Halibur maluk ekipa haat ne'ebé iha atu ba jogu amizade ne'e, hodi sira bele koñese malu di'ak liután entre sira, i ao mesmo tempo hodi mai hato'o informasoens uitoan, i no mós regras balu-balu kona-ba jogus ne'e. Iha okaziaun ne'e, Prezidente Asembleia Jerál ACCTO, José Araújo San haktuir, liuhusi reuniaun ne'e atu fó mós benvindu ba ekipa Timor United ne'ebé reprezenta husi Austrália iha espíritu vontade partisipa iha jogu amigável ne'e. Hatutan de'it ba saida mak ohin ami-nia prezidente ko'alia, katak objetivu husi ami hanesan halo benvindu ba iha ami-nia maluk sira be bele mai husi Austrália. Depois mós iha esplikasaun uitoan kona-ba tékniku ne'ebé mak sei aplika iha ne'ebá ne'e, husi Federasaun Futeból maka esplika ona. I ami mós halo preparasaun uitoan ba para oinsá maka kompetisaun atu hala'o. Nune'e mós ami ko'alia mós ami-nia atividade balun ne'ebé mak fora husi kompetisaun ne'e. Partisipa iha enkontru ne'e mai husi Embaixadór Austrália iha Timor-Leste, Prezidente Komisaun Organizadora, Koordenadór Jerál Arbitrajen, klube no estrutura husi ACCTO. Entretantu, jogu amigável ACCTO ba tinan ne'e, Komisaun Organizadora hala'o ba dala tolu, partisipa husi ekipa futeból haat, maioria mai husi jogadores sira husi U40. Ekipa kobertura, GMN.